Chinlung Today tha a rak pe ih a rak thlirtu duhdawtmi nan zaten cibai. Kan cung Pathian in ralhrang lak ihsin lo hum cio hram seh tiin Chinlung Today in duhsaknak kan lo hlan a si. Tuihni July thla ni 29 khalah tualsung thuthang hrekkhat le ramsung thuthang pawl thannak kan nei ding ih, a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalaymyo ah zarhkhat sungah tlawmngai hnaṭuan telin mi 10 hnak ih tam an kaih thu. Kalaymyo khuasungah ralhrang pawl in PDF thawn pehtlaih awknak an nei tiin an zummi pawl an kai ih, zarhkhat sungah mi 10 hnak ih tam an kaih thu tualsungmi pakhat hnen ihsin theih a si. July thla ni 28 zingah tlawmngai hnaṭuan pakhat cu ralhrang pawl in an kai. July thla ni 27 khalah CDM a tuahmi doctor telin a dang mi pali an kai ih, ziangruangah an kai ti theihfiang a si lo, tiah a sim. Tunaite ni sarih sungah ralhrang pawl in tualsungmi 10 hnak ih tam an kai. An hmin pawl cu ka thei thluh lo. Aung Mingla vengah mi pathum, Mingla Uyin veng khalah mi pahnih an kai. An zaten mipa lawnglawng an si. Ziangruangah an kai ti felfai tein kan thei lo, tiah a sim. Ralhrang pawl in an kaihmi pawl hi hrekkhat cu PDF thawn pehtlaih awknak a neimi le a bawmtu an si an ti ruangih an kaihmi an si. Asinain hi thu thawn pehpar in nemhnget theimi zianghman a um lo. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak ihsin Kalaymyo ah tualsungmi 500 hnak ih tam an kai zo thu lamzawh hotu thawn a naivaimi hnen ihsin an theih thu tualsungmi pawl in an sim. Kalay peng ah NUG ih theihpimi tlawng an on thu. Kalay peng ih hrambun PDF Kalay Battalion 4 in NUG fimzirnak wanji kut hnuai ah tlawng an on thu theih a si. Ralhrang pawl tharum hmangin an cangvaih ruangah raltlan nauhak pawl kan battalion ah ca kan zirh. 2022 May thla ihsin kan rak thok zo ih kan ralkap nunau pawl in ṭuanvo an la, tiah PDF Kalay Battalion 4 in an tarlang a si. NUG fimzirnak wanji zung ih theihpinak khal kan ngah. KG ihsin Grade 4 tiang ca kan zirh. Kah awknak lawng si loin mipi hrangih a ṭangkai dingmi kan tuah vivo, tiah an sim. Cazirnak tlawng inn cu battalion lenglam ah kan sak ih ralhrang pawl in sakhan bom an thlak lai ah cazirnak tlawng inn khal an urkang thluh. Sakhan le cazirnak sikhan an urkang thluh nain ralhrang thuneihnak cem ding le ramdinkhawm cozah dinsuak thei dingin a hlan hnakin kan zuam vivo ding, tiah an tarlang bet. Gangaw peng ihsin Matupi peng ih operation tuah ralhrang pawl in tualsungmi pahnih an that ih mi 30 an kaih thu thannak kan nei ding. Magway ramṭhen Gangaw peng ihsin Chin ramkulh Matupi peng Zotung ram sungah ralhrang pawl in July thla ni 24 ihsin operation an nei ih tualsungmi pahnih an that. Khuasungmi 30 hrawng an kai, tiah Supreme Council, CDF, Zotung ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl cu bur hnih ah an ṭhen aw ih Zotung ram sung Zaungnet khua ihsin Ṭilaw lamah ke in an feh. Ralhrang bur khat cu Gangaw le Zotung ramri Zipia khua, Anta khua le Ramsi khua lamah an lut. Ramsi khua ah tualsungmi 30 hrawng an kai, tiah Supreme Council, CDF, Zotung in a tarlang a si. Ralhrang pawl in operation an tuahnak Zipia khua le Anta khua karlak ah zo ti theih lomi ruak hnih cu khuasungmi pawl in an hmu, tiah theih a si. Yangon ah kilhimnak a hngetkhoh thu. Yangon khuasung ah tubaite in ralhrang in kilhimnak an uluk ih ralhrang le palik pawl cu sunvu deuhthaw an vak, tiah tualsungmi pawl ih simmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl in ramkhelmi pali pawl cu hridai in an awk that ruangah mipi lungawi lonak a sosang. Ralhrang pawl cun kilhimnak nasa zetin an uluk, tiah hmin tarlang lo pakhat in RFA hnenah a sim. Atu fang Yangon cu ralram vek a si ko, double cab motor hring parah ralhrang pawl tiarcia in meithal an keng. Hrekkhat motor ah machine gun an ret ih a hmailam kap man cia an si. Curuangah thinlung ah a him lo timi a um ringring, tiah a sim. Suli le Hledan lamah July thla ni 25 ihsin lamzin ah mino pawl ih phone ah hridai ih awkthatmi dokalnak Facebook profile ah a sen le a dum post mi um le um lo an check tiah mit ih hmutu tualsungmi pakhat in a sim. Hlaingtaya, Myaungdakong, Myaungukala, Butathang peng pawl ah zan nazi 12 ihsin zinglam nazi 4 tiang suakvak a ngah lo tiin thu an suahmi cu thlakhat an ṭhan bet. Ramkhel mi pali an thah hnuah Yangon khuasung ah zan nazi 8 ihsin mivak suak an mal tiah theih a si. Myanmar ram ih American mi le sa pawl a hleice in ralring dingin Yangon ih American Embassy in theihternak a tarlang thu. Myanmar ram ih um American mi le sa pawl cu ralhrang thawn a hlatnak ih um dingin kilhimnak ṭuanvo latu le ralhrang dinpitu pawl hmuitin in bom puahnak um thei a si ruangah ralring tein um dingin theihternak cu Yangon ih American Embassy in July thla ni 27 ah an tarlang a si. Myanmar ram pumpi ah a hleice in ralhrang pawl lehrul tumnak a tam ruangah atu vekin ralrin peknak an tarlangnak a si. Ramdangmi pawl a hleice in hringhronak a um lo nain Yangon pumpi ah PDF pawl in ralhrang pawl lehrul tumnak a sosang ruangah Yangon ummi pawl hrangah ṭihphan um zet dinhmun a si tiah an sim. Ralhrang pawl cangvainak cu phuba laknak ziangvek khal thleng thei a si ih, ziangtik khalah khui hmun khalah thleng thei a si ruangah mipi zaten ralring cio dingin Yangon ih American Embassy cun ralrinnak a pe a si. Ralhrang pawl in khuapi sung luhsuahnak an kham cat thluh si maw, khuasung ah ṭihphannak um theimi cangvainak thleng thei a si ruangah ni 7 hrang ei in siseh, sivai lam khal khawl cia dingin theihternak an tarlang a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah innsang zatek 80 cu nuntu khuasaknak hrang thinphang dinhmun a si thu thannak kan nei ding. Myanmar ram ah ralhrang in thuneihnak an lak hnuah innsang zatek 80 in nuntu khuasaknak hrang thinphang dinhmun an si thu Save the Children in an tarlang. Innsang nga ah innsang khat in nauhak cawmdawlnak hrangah kumkim zo pawl in ei le in an sup awk thu khal an tarlang tel. Miharsa an tam vivo ruangah le pursum leilawnnak a ṭumsuk ruangah Myanmar ram sung ih innsungsang pawl cu an sumlut a hrekhnak ih tam a tlaniam tiah theih a si. Thuneihnak laknak kum khat a luan hnuah nauhak a tingtel cu ei in an daih aw nawn lo ruangah innsang cawm awknak hrangah mi thil an dil ih mi paisa an cawi. Myanmar nauhak pawl in inn ṭul tuk lai caan ah leilung tlun ram dangdang in an ngaithupi tuk lem lo, tiah Save the Children ih Asia thawn a pehparmi Siyungyi Director in a sim. COVID-19 pulnat le ramsung buainak ruangah pursum leilawnnak a siatsuahmi cun innsungsang pawl in nauhak cawmdawlnak ding hrangah zonzai zetin an hawl. Innsang ṭulsammi hrangih hmanmi khal zatek 30 ihsin zatek 70 ah a ṭhan thu Save the Children cun a sim. Tuikum kum thawk ihsin tharum hmannak ruangah nauhak a mal bik tingkhat le hrek in inn suahsan in an tlan ih a liam ciami kum hnih sungah nauhak tlawngkai lo a let hnih in an tam, tiah Save the Children ih tarlangmi ihsin theih a si. A neta bik ah thi dingin thu kan ṭhensak vivo ding tiin ralhrang in an sim thu kan run than ding. Ralhrang in thi dingin thu kan ṭhensak vivo lai ding, tiah ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun in a sim thu BBC in a tarlang. Thi dingin thu an ṭhensakmi ramkhel mi pali an thah thu ralhrang in July thla ni 25 ih an tarlangmi thawn pehpar in BBC in pehtlaihnak an tuahmi ah Zaw Min Htun in atu vekin a simmi a si. Kum 30 hnak ih tam thi dingin thuṭhensak an hman nawn lo hnuah tunaite ihsin Myanmar ram ah hman sal a si. Thi ding ih thuṭhensakmi zaten that thluh ding tinak a si lo. Dan vekin thi dingin thuṭhensak ding a si ahcun thi dingin thuṭhensak ding a si ko. A yukhan theinak a um ding. An sualmawhnak parah a ṭhum aw. Thi dingin vei tampi thuṭhensak ṭul a si ahcun dan vekin a si ko, tiah Zaw Min Htun cun a sim. Ralhrang in an kaih zomi thi dingin an thu an ṭhensakmi 74 an um. Ralhrang in anmah dokaltu ramkhelmi pali cu thi dingin an thu an ṭhensak hnuah an awk that thu an tarlang. Ralhrang ih cangvai dan cu ramsung mipi le leilungtlun ram dangdang pawl in nasa zetin an namthla ih an soisel. Hi thu thawn pehpar in leilungtlun ram dangdang pawl cun ralhrang cangvainak parah ziang thu hman thutluknak an tuah hrih lo. Atu vek boruak sosang lak khalah ralhrang lam cun thi ding ih thuṭhensaknak cu fehpi vivo an tum thu an sim a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.